Hola a todos, bienvenidos a un nuevo juego. Somos Sepita. Nos quedamos en el próximo capítulo en que ella nos está hablando y nos perdimos en el bosque. Y ella no interesa nada. Estamos hablando de películas. A no le gusta leer y ahora le pregunto sobre películas. Ella levanta su pie como si fuera a dar una patada para lanzar un abismo. Bien, si alguna vez te sientes aburrido, me puedes pedir pistachos o unas cuantas pruebas en cualquier momento. Oh, mi padre, no. Padre, pues que tomo una notica en la escuela. ¿Tu padre? ¿Tienes padre? Bueno, eso es raro. Oh, eso está bien. Entonces, ¿te interesa? Pone una sonrisa cautivadora y no mayo. Más importante, tu padre. Me... ¿Qué? ¿Por qué ponemos una pregunta acá? ¿Estás interesado en mi padre? ¿Qué? No. No, eso no. Yo digo que tu padre... ¿Quién es él? Pasa un poco incómodo. Bueno, supongo que... En parte yo soy un padre de eso. Oh, perdóname. ¿Estoy haciendo mal? Me borrando. Muy bien, espera, dije empezar de nuevo. A lo que quiero llegar es... ¿Cómo es tu familia? Ese es un tipo de pregunta en la que necesita pensar. O en tipo de casa vives. O que en tal caso donde vives. Entonces, ¿tienes alguna mano? O qué hora vas. O dime información por lo menos un poquito. Mark, necesitas saber todo eso. Ahí. Está empezando a llorar. Está. No sé, me parece mío. Está empezando a... Se está inspirado. Sonoramente. Muy bien. Ahora para mí. Bien, entonces déjame decir todo. Sin dudas. Efectivamente, no tengo ni idea de quién eres. Y sin embargo, parece que no conoces tan bien. Lo extraño. Supongo. Entonces, yo me pongo de esta manera. Pensé que podamos juntarnos y que yo pueda ayudarte. Debería tratar de conocernos mejor. Eso podría ser lo más fácil para que tú encuentres lo que estás buscando. Para que podamos recuperar el tiempo perdido. Pero yo no en eso que estaba pensando primero. Oh, ya veo, lo siento. Eso mis padres me recomendaban desconfiar. Entonces, ¿extraños? Somos extraños. Es como antes de conocerme. Está pensando. Ok. ¿Por qué será? ¿O no? Soy un pequeño sujeto. Uno de muchos. Por cierto, ¿vienes con tu hermano, cierto? Sí. Sí. Sí, he tenido que cuidarlo porque nuestros padres están mucho tiempo en el trabajo, aunque a veces es al revés. Razón. Bueno, a veces que está mucho tiempo en el trabajo. ¿Sabes qué iba a decir? Es broma. Yo sé. Debe ser bueno tener un hermano arrancado. Sonríe mientras recuerdo la cantidad de amenazas y ataques especiales que se me ha hecho a pesar de los años. No está bueno como piensas. Seguro, ya podemos decir,
explicar, no sé por qué estoy me presenta a clases cuando Mira Oni-chan, mi amigo, me enseñó cómo hacer God, Finger. Puede ser bastante molestoso, seguro. Mira, se ríe miseria. Ay, Dios. Pues supongo que retrospectivamente bastante divertido para ella. Aún así, ella me preocupa por ti. Ella está feliz. El sonidito es casi suficiente para hacerme olvidar casi. Oh. ¿Por qué dices eso? ¿Es hija única Mayra? Algo así, supongo. ¿Por qué tan loca? Está loca. Bueno, estoy intentando hablando con ella y bueno, sé lo que es la respuesta de sí o no. Y la pienso que pues es una decisión complicada. Ah, ya veo, yo también entiendo porque ¿cómo es? No sé, pues es tonto o es tonta, pero yo entiendo. A ver, intenta se da cuenta de que soy bastante más bastante de ella. Ah, bueno, mira, fue no es solamente una familia alemana. Lo sabía, somos diferentes, lo sabía. No soy diferente como para que seamos normales, ¿me hago entender? No, yo entiendo. No entiendo. En pocas palabras, es como ir a la escuela, a casa y tener que decir, entre ir en tu pequeño apartamento, dos habitaciones donde tus padres están bien, ir a la mansión de tu tío llena de libros, ah, excepto que por hecho, yo entiendo. ¿Por qué no entiende mi personaje? Mark, ¿entendés? Una cosa así que, pero diferente, porque no tengo tíos ni mis padres no viven en un apartamento de dos habitaciones. Eso es lo que llaman pocas palabras. Así que básicamente en todos los minutos. Porque me doy cuenta de que no he aprendido a usar la cosa. ¿Dónde ir a dónde? ¿Confuso? No te preocupes. Trent tiene problemas para entenderme a la primera. Yo no. ¿De quién es la culpa? ¿Culpa? Aunque no hay prisa, tenemos que toda la vida por delante. Qué conciencia por una en su rostro mientras la derrota. En fin, ahora sigamos hablando de la vida, ¿viste? La segunda vez quiero hablar contigo, ¿qué debería hacer? Es decir, caminar por todo el camino de la escuela de noche un poco práctico. ¿Tienes algo celular o algo? No te preocupes, trataré siempre es lo mejor que hago. Bueno, acostarme es lo que más. Miren, tiene una cinta roja. No hagas sonar como un crimen. Look, mi hermana, otra vez. Miren, me molestaré. Pero si hay algo que hace de mí, los ojos se encuentran y veo algo. Estoy equivocado por la otra noche. Esta chica no está para nada ángel o fantasmal. Es muy humana, muy hermosa. Parece que va a llorar. Pobrecita. No quiero nada particular de ti o algo tangible. Yo solo estoy feliz de que podamos finalmente estar juntos. Ahora se va, estoy seguro que se va. ¿Pero hay algo que deseas? Tal vez. ¿Cómo que tal vez?
ser feliz. Ah, me convence, me convence bien. Si ese es el caso, haré mi mejor esfuerzo para ayudarte en tu deseo, lo prometo. ¡Ah! ¡Qué bueno! ¡Soy buena persona! ¡Hey! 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 Bueno, gracias. Bueno, nos vemos en el próximo momento. Un abrazo grande y hasta la próxima y adiós.